қысқасы сенмен ажырасам. Мүлкімнің 50%-ын берем жеткілікті ме? Нақты соңғы шешіміңіз ба? Саған тағы қайталауым керек ба? Шарайт. Онда менің сізге қояр шарттарым бар. Егер сол шарттарымды орындасаңыз, маған сол жеткілікті. Шарайт. Түсінесіз бе? Маған сіздің мал мүлкіңіз керек емес. Мүмкін тағы да ойланып көрерсің. Шарттарымды орындаңыз. Содан соң ажырасамыз. Жарайды. Разымын. Келістік. Маған қойған шарттарың қара. Өте көлкілі. Мен неге келген сайын көтеріп кіргізуім керек екен. Әр күн сайын мына қолдармен тамақ жегізуім керек екен. Сонда осы шарттарды орындап берсем. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным, сен үшін күй.